online. Ikete kuwahoza ari umukunzi wanje. Amahoro y'Imana abe kuri wowe wahoze uri umukunzi wanje. Ego sinzi igihe canke umunsi uzosomera rino kete, kuko ndazi ko unyanka kandi ndanagushisha. Ariko nta ngorane, umunsi wose uzoronkera umwanya wo kurisoma. Nshaka ko womenya ibi bikurikira: ko ndawukumbuye kandi cane. Ndakumbuye vya bihe twabanye twishimanye, vya bihe twamana mu munezero udahera. Akamesaje kawe, twa tujambo twawe, eka nyene vyose vyawe, ego vyose vyawe. Kunezeranwa na wewe, nkumbuye ivyawe vyose. Rimwe na rimwe mpora nibaza kubera iki ikintu ico arico cose kigira intango n'iherezo. Twari turyohewe jewe na wewe muri kirya gihe, ariko ubu mpora nsaba n'Imana sinzokwigera mpura na wewe. Mwibarabara kuko ndumva amosozi yontanga gushika hasi. Kuko nari nshaka gutuma ko uhora wishimye ibihe byose by'ubuzima bwanje. Ego cane, ego gushika n'ubu ndemeza neza cane ko nkigukunda n'umutima wanje wose. Nta n'uwundi atari wewe gusa. Uko biri kose, wa muri mu vyiyumviro vyanje, haba ku murango canke mw'ijoro. Uracari mu buzima bwanje, uracari isi yanje, uracari ivyanje vyose. Ariko ku bwawe ubu naco ndico. Kandi ndacizera ko umunsi umwe uzosubira kandi kuba uwanje. Ariko ivyo nibaza ndazi ko bitazokwigera bibaho. Ndazi ko urya muri kumwe ubu hari ico adushije cane. Ndazi ko ahora agukorera n'ivyo jewe ubwanje ntigeze ndagukorera. Ndabizi ko ahora agutambisha neza ku
kurusha uko jewe nabigukorera. Ndazi neza ko utacibuka n'izina ryanje, ndazi ko yakwibagije urukundo rwanje rwose, ndazi ko aguha urukundo rwuzuye. Birambabaza cane iyo nibutse ko ka gatwengo kawe ubu gafise uwundi atari jewe. Ndaribwa cane mu mutima iyo nibutse ko atakiri jewe ncitwa umukunzi wawe. Ariko uko biri kose ndibaza ko ubuzima ata bucamanza bw'ukuri bufise. Ariko ico mfise novuga nuko wakoze cane, kuba waragize akamaro kanini mu buzima bwanje, kuba warabanye nanje, kuba waranyemereye kuguhamagara utuzina tundyohera nka chérie, bébé, mon amour, my everything. Eka na yandi yose nahora ndaguhamagara kirya gihe. Nzokwama nemeza ibihe byose ko ari wowe nkunda ibihe byose. Nzokwama ndavyemanga nkuko nari naravyemeye ko nzogukunda ibihe byose, ko atawundi nzokwigera nkunda kurusha uko wowe nagukunda. Ndangije ndakwifuriza ibihe vyiza vy'umunezero n'urya mukunzi wawe ufise. Bye.